Billy Gibbons, l'énigmatique leader de ZZ Top et l'un des guitaristes les plus respectés, originaux et intemporels du rock, est autant un conteur mystique qu'un musicien virtuose. Lorsqu'il aborde ses influences, il ne s'agit pas d'une simple énumération de légendes, mais d'un voyage évocateur à travers les clubs de blues tamisés du Mississippi, les studios d'enregistrement de Memphis, au milieu du 20e siècle, les relais routiers texans brûlés par le soleil, et même l'atmosphère solennelle et feutrée des salles de concert classiques. Le jeu de guitare de Gibbons est une synthèse magistrale de tout ce qu'il a assimilé de ses héros, même s'il rejetterait humblement une telle affirmation avec un clin d'œil à son Stetson. Pour lui, l'art de la guitare ne se résume pas à des prouesses techniques. Il s'agit de rendre un hommage constant et profond aux géants sur les épaules desquels il s'appuie. Ses réflexions sur leur influence sont aussi riches, nuancées et complexes que le son saturé et puissant de sa musique. Quand on parle de blues, commence-t-il se penchant en arrière avec ce timbre rauque et traînant si caractéristique du Texas qui évoque le bruit d'une pelle raclant une allée de calcaire. Il y a un langage secret. C'est le langage de l'âme. Il faut le dire sans le dire. Il faut laisser le silence parler de lui-même. Et c'est ça, Dickaity. Dans l'univers de Billy Gibbons, le Big Bad Blues n'est pas qu'un genre, c'est un état d'esprit. S'il y a bien une personne qui comprend le pouvoir de la retenue, c'est Gibbons. Son jeu mélange de fanfaronnade et de soul intense incarne cette philosophie. Il sait qu'il n'est pas nécessaire d'en faire des tonnes quand une seule note modulée avec précision pour atteindre la tension émotionnelle maximale peut exprimer toute une vie de désir de chagrin ou de joie pure. C'est une leçon qu'il a apprise très tôt auprès des maîtres. Parmi eux, l'immortel B.B. King, pierre angulaire de son éducation musicale. Gibbons se souvient souvent d'une anecdote touchante que lui a racontée son cher ami et guitariste Jimmy Vaughan. Jimmy, lui aussi maître de la retenue dans le blues et frère aîné du légendaire Stevie Ray Vaughan, a eu la chance d'assister un soir au concert de B.B. King, Lucille à la main. Jimmy, absolument subjugué, a vu King interpréter un solo composé de seulement 2 notes. 2 seules. C'était tout ce qu'il fallait, dit Gibbons, les yeux pétillants derrière ses lunettes de soleil emblématiques visiblement ravis par ce souvenir. Parfois, ces moments dépouillés et essentiels sont les plus pertinents. Ils percent le brouhaha du monde comme un couteau chaud dans du beurre. Cette approche, réduire la musique à son essence vibrante et émotionnelle, est une marque de fabrique de King et de Gibbons. Il n'y a pas de mise en scène gratuite. C'est une expression humaine pure et authentique. Gibbons ne se contente pas de vénérer le vibrato ou le son de B.B. King. Il admire aussi sa personnalité. Pour Gibbons, King incarnait une générosité d'esprit qui dépassait largement le cadre de la guitare. B.B. avait ce don incroyable de faire sentir à chacun, même dans une salle de 5000 personnes, qu'il était son meilleur ami, a-t-il un jour remarqué. C'est cette capacité à créer du lien avec les gens sur scène comme en dehors, que Gibbons s'est efforcé d'imiter tout au long de sa carrière d'un demi-siècle. Jimmy Vaughan occupait une place de choix et permanente dans le panthéon personnel des guitaristes de légende de Gibbons. Ce bluesman d'Austin partage bien plus qu'un lien géographique avec Gibbons. Leurs styles de jeu sont forgés dans le même esprit brut alliant précision et âme. Un profond respect mutuel unit les deux hommes, un respect qui transparaît à chaque fois que leurs noms sont cités. Gibbons évoque souvent le style naturel de Vaughan son don pour rendre même les passages syncopés les plus complexes aussi fluides que la respiration. Il n'est donc pas étonnant que leur amitié ait résisté à des décennies de tournées et à l'évolution des modes musicales. Ils incarnent la « garde du Texas », les gardiens de la flamme qui savent que le groove est l'essence même d'une chanson. De l'énergie brute et organique de Vaughan et King Gibbons passe avec aisance à la virtuosité pyrotechnique et avant-gardiste d'icônes du rock britannique comme Jimmy Page et Jeff Beck. Pour Gibbons, ces musiciens représentent un pont essentiel entre le blues traditionnel et acoustique du Delta,
qui a marqué sa jeunesse et la férocité électrifiée et saturée de Larson de l'ère moderne. Jimmy Page est l'un des plus grands architectes du riff, affirme Gibbons sans la moindre hésitation. Un éclat particulier brille dans ses yeux lorsqu'il évoque la période où Page était membre des Yardbirds. Gibbons fait souvent référence à leur apparition dans le film Blow Up de Michelangelo Antonioni 1966, où Page et Jeff Beck jouent ensemble dans une scène d'une énergie étrange et destructrice. Ils jouent Train Kept a-Rollin', et c'est tout simplement féroce, se souvient-il avec un enthousiasme aussi vif que s'il avait vu le film au cinéma la veille. Ces deux-là avaient un son incroyable. Ce n'était pas juste fort, c'était lourd, d'une profondeur qui donnait l'impression d'une véritable masse. Jeff Beck, en particulier, occupe une place très spéciale, presque sacrée dans le cœur de Gibbons. L'approche exploratoire et souvent excentrique de l'instrument par le virtuose britannique est depuis longtemps une source d'inspiration pour le leader de ZZ Top. Gibbons raconte une anecdote sur la profonde admiration que Beck portait à Hubert Sumlin, le bras droit du légendaire Howlin' Wolf. Beck avait vu Hubert jouer sans médiator, utilisant uniquement ses doigts pour tirer de la guitare ses sonorités incisives et envoûtantes, et avait senti qu'il devait absolument suivre son exemple. Pour Gibbons, Hubert Sumlin incarne une certaine pureté sonore, une capacité à faire surgir des univers entiers et envoûtants avec seulement 5 doigts et un manche de guitare. Hubert était un musicien fascinant, dit-il d'une voix mêlant profond respect et nostalgie. Il ne suivait pas les règles de la théorie. Il suivait l'intuition l'âme qui hantait la pièce. Le secret de tous ces musiciens réside dans l'héritage que leurs enregistrements ont laissé. Pour Gibbons, les disques de Sumlin, King, Page et Beck sont bien plus que de simples objets historiques. Ce sont des témoignages vivants, vibrants d'un âge d'or de la musique qui résonne encore aujourd'hui. Ces musiciens ont eu la chance de pouvoir enregistrer, songe-t-il. Cela nous permet aujourd'hui de fermer les yeux, de réfléchir au sens de cette musique et de nous transporter presque en studio, de sentir l'odeur des vieux amplis à lampe et de la fumée de cigarettes, et d'assister à la création de ces disques. Le blues est certes le fondement de la musique de Gibbons, mais son admiration musicale dépasse largement les limites des structures à 12 mesures. Il parle avec la même ferveur de guitaristes issus de genres très différents, prouvant ainsi que ses goûts sont aussi éclectiques et raffinés que sa collection de voitures anciennes et d'art africain. Eric Johnson, guitariste d'Austin, réputé pour son son légendaire, son de violon, et sa précision cristalline, est l'une de ses figures emblématiques. Le jeu d'Eric est d'une telle pureté qu'on croirait entendre l'air entre les notes, confie Gibbons. Ce n'est pas seulement la maîtrise technique de Johnson qui l'impressionne, mais aussi l'émotion profonde qui se cache derrière cette précision. Pour Gibbons, chaque note doit avoir une signification, et Johnson l'incarne à la perfection, transformant la guitare en un instrument orchestral d'une grande sophistication. Même la musique classique trouve une place inattendue, mais tout à fait appropriée dans l'univers de Gibbons. Andrés Segovia, le virtuose espagnol, qui a révolutionné la guitare classique, est un ajout surprenant mais essentiel à sa liste de favoris. La capacité de Segovia à tirer des sonorités riches, résonantes et cristallines d'un instrument à cordes nylon trouve un écho profond chez Gibbons. Il perçoit des parallèles entre l'approche méticuleuse du maître classique en matière de sonorité et la simplicité brute du blues. Pour Billy, un beau son reste un beau son qu'il provienne d'une Gibson Les Paul de 1959 ou d'une guitare classique espagnole fabriquée à la main. Django Reinhardt, guitariste pionnier du jazz manouche qui jouait avec une vitesse et une âme incroyables, malgré le fait qu'il ne lui restait que 2 doigts valides à la main gauche, mérite également une mention spéciale. Django avait ce don de vous donner l'impression qu'il jouait rien que pour vous dans un petit coin de café parisien, remarque Gibbons. Il avait un rythme entraînant que nous essayons encore de reproduire. C'est cette intimité et cette connexion personnelle que Gibbons s'efforce de transmettre lors de ses propres concerts dans des stades.
Cependant, Gibbons ne puise pas son inspiration uniquement dans le passé. Il est tout aussi enthousiaste à l'égard des guitaristes contemporains, preuve de sa curiosité insatiable et de son ouverture d'esprit. Des noms comme Paul the Kid, Size Dave Lee Bartell et Mike Flanagan, moins connus du grand public que Hendrix ou Beck, sont mis en avant pour leur contribution unique au paysage musical moderne. L'admiration de Gibbons pour ses guitaristes underground souligne sa conviction profonde que le jeu de guitare de haut niveau est bel et bien vivant et continue d'évoluer de manière brute, passionnante et inattendue. Il aime les nouveaux venus, car il lui rappelle que l'instrument a encore bien des secrets à révéler. Bien sûr, impossible d'évoquer les influences de Gibbons sans mentionner Jimi Hendrix. L'admiration mutuelle entre les deux guitaristes est entrée dans la légende du rock. À la fin des années 1960, le premier groupe de Gibbons, The Moving Sidewalks, assurait la première partie de Hendrix en tournée. Impressionné par le jeune Texan Hendrix, le qualifia de l'un des meilleurs guitaristes qu'il ait jamais entendu lors du Tonight Show. Gibbons a souvent raconté leur amitié brève mais marquante, et il est clair que l'influence de Hendrix est profondément ancrée dans l'ADN de ZZ Top. Jimmy avait le don de faire parler sa guitare dans un langage qui n'existait pas encore, explique Gibbons. Ce n'était pas simplement de la musique, c'était un dialogue avec l'univers. Malgré la myriade de légendes qu'il admire, Billy Gibbons est rarement du genre à établir des hiérarchies absolues. Pourtant, un nom se détache invariablement au-dessus des autres dans son panthéon personnel des plus grands guitaristes, Keith Richards. Keith a tout pour lui, affirme Gibbons avec un large sourire entendu qui trahit des années passées en coulisses et des nuits blanches à écouter de la musique. Il a le groove, le son et un charisme fou. Tout ce qu'il joue sonne comme une musique venue tout droit de la terre, comme s'il venait de la déterrer dans son jardin. La capacité de Richards à tisser des rythmes complexes et entrelacés avec Ron Wood, ce qu'ils appellent l'art ancestral du tissage, est quelque chose que Gibbons a étudié avec l'intensité d'un érudit. C'est comme s'il avait une conversation constante avec le groupe et que la guitare n'était qu'une des voix présentes, explique Gibbons. Pour lui, Richards incarne l'alliance parfaite entre maîtrise technique et instinct brut et viscéral. Le genre de musicien capable de transformer 2 ou 3 accords en une symphonie tonitruante. Il est le cœur battant du rock and roll, ajoute Gibbons. Si vous écoutez un morceau des Stones, il y a toujours cette petite imperfection humaine, un bourdonnement de cordes par-ci, un léger retard par-là, qui rend l'ensemble parfait. C'est Keith. Il est le maître de les accidents intentionnels. À travers ses réflexions et ses entretiens, Gibbons tisse un récit qui parle autant de liens humains que de musique. Qu'il évoque ses souvenirs de jam session avec les frères Vaughan dans un petit club qu'il s'émerveille du talent de Jeff Beck pour le vibrato ou qu'il étudie les enregistrements anciens et énigmatiques d'Andrés Segovia. Une chose demeure limpide pour Billy Gibbons, la guitare est un art collectif. C'est un héritage partagé. C'est apprendre. Partager et célébrer les voix uniques, souvent singulières, qui composent la vaste tapisserie de la musique mondiale. Ce qui rend le point de vue de Gibbons si captivant, c'est son immense humilité. Malgré son statut légendaire, lui qui a vendu des dizaines de millions de disques et influencé des générations de guitaristes, il parle de ses héros avec l'admiration sincère d'un fan de toujours. Chaque musicien du célèbre B.B. King au méconnu Paul Size occupe une place tout aussi essentielle et respectée dans son univers musical. Cette approche égalitaire, cette connaissance approfondie de l'histoire de l'instrument, explique en grande partie pourquoi Gibbons est une figure si appréciée et respectée dans le monde de la guitare. Comme Gibbons le dit si bien lui-même, prenez un morceau de mon nouvel album, par exemple, Mo Slower Blues. Il n'y a qu'un seul accord, un seul. Il ne quitte jamais la tonique. Il reste là ancré dans la profondeur. Il n'a pas besoin d'aller ailleurs, car l'histoire est déjà racontée par cette unique corde vibrante. Pomsishi I
It's. Dans cette simple phrase réside l'essence même de Billy F. Gibbons, un artiste qui comprend que parfois les choses les plus simples sont les plus profondes, et que le langage secret de la guitare s'exprime au mieux lorsqu'on ne cherche pas à impressionner. Tant que Billy Gibbons aura une guitare entre les mains, qu'il s'agisse de sa légendaire Les Paul Pearly Gates de 1959 ou d'une guitare customisée chinée dans une brocante, il continuera de prouver que le blues est bien vivant. Il est le trait d'union entre le vieux monde du Delta et le nouveau monde des amplificateurs à haut gain, un compteur qui utilise 6 cordes pour narrer l'histoire du cœur humain. Il reste le plus cool de tous, non pas par ambition, mais parce qu'il sait exactement qui il est et quel disque il doit écouter en rentrant chez lui. Pour approfondir le mythe de Pearly Gates, il faut comprendre que la relation de Gibbons avec son instrument de prédilection est presque romantique. Il a trouvé cette Gibson Les Paul Standard de 1959 chez un éleveur près de Houston. L'argent pour l'acheter provenait de la vente d'une Packard des années 1930, une voiture surnommée Pearly Gates pour son confort de conduite exceptionnel. Lorsque la voiture fut vendue et la guitare acquise, le surnom lui fut transmis. Cette guitare a une voix qui lui est propre, dit souvent Gibbons. Je ne fais que la tenir en laisse. Nombre des sonorités qu'il admire chez Page ou Beck, il a cherché à les reproduire, puis à les amplifier à l'extrême avec Pearly Gates. De plus, son obsession pour le matériel est légendaire. On sait qu'il utilise toutes sortes d'objets d'une pièce de monnaie en peso comme médiator à des systèmes secrets de préampli sur mesure pour obtenir son son caractéristique. Pourtant, malgré toute la technologie à sa disposition, il revient à l'influence des moments plus simples. Il se souvient d'avoir vu Muddy Waters dans un petit club dans les années 70. Muddy ne jouait pas une multitude de notes. Il était assis sur une chaise dominant la salle du regard et d'un bottleneck. Muddy m'a appris que le look fait partie intégrante du son, dit Gibbons en riant. Si tu n'as pas l'air d'être sincère, la guitare ne te croira pas. Ceci nous amène à l'influence visuelle de ces héros. Gibbons est un maître de l'image. Barbe imperméable, guitare tournoyante, autant d'hommages au sens du spectacle des vieux bluesmen qui devaient rivaliser avec les foules bruyantes et le tintement des verres. Il cite Gatemouth Brown comme une influence majeure sur sa présence scénique. Gatemouth jouait du violon puis de la guitare puis de l'harmonica. C'était un véritable homme orchestre. Il m'a appris qu'il faut offrir au public un spectacle unique. À la fin des années 70, alors que le rock s'enlisait dans la surenchère ZZ Top, a opéré un retour aux sources. Le groupe s'est imprégné de l'influence de Keith Richards et de son époque Human Riff. Ils ont trouvé le groove qui allait définir Deguello et El Loco. Gibbons remarque qu'à cette époque, il écoutait beaucoup de punk et de new wave et qu'il percevait une étrange parenté entre l'énergie des Ramones et celle des premiers albums de John Lee Hooker. « C'est le même pouls, dit-il. C'est un battement de cœur. Si ça vibre comme ça, c'est authentique. » Il parle aussi souvent de la dimension spirituelle de l'instrument. Il perçoit la guitare comme un médium. Lorsqu'il évoque Jimi Hendrix, il ne parle ni de pédale ni d'ampli. Il parle de la vibration de Jimi. Jimi était sur une autre fréquence. Il était branché sur une station que nous ne pouvions percevoir qu'à travers lui. Cette impression que la guitare est un paratonnerre pour le divin Gibbons la transpose dans son propre blues. C'est pourquoi il peut jouer un morceau avec un seul accord et en faire une expérience quasi mystique. À l'approche de ses 75 ans, Gibbons ne montre aucun signe de ralentissement. Il explore actuellement ce qu'il appelle le « desert rock », influencé par les vastes étendues désertiques de l'Ouest américain et les rythmes hypnotiques et répétitifs de guitaristes de blues africains comme Ali Farka Touré. Le désert a une sonorité, dit-il. Il est aride, immense et impitoyable, tout comme un bon riff de blues. Cette recherche constante, cette quête sans fin de la note parfaite,
est ce qui maintient Billy Gibbons à l'avant-garde du monde de la guitare. Il est un élève devenu maître, mais il n'a jamais cessé d'être un élève. En conclusion, Billy F. Gibbons incarne à la perfection le pouvoir de la guitare comme vecteur d'histoire et d'émotion. Ses influences ne se limitent pas à une simple liste. Elles constituent une véritable cartographie de l'âme humaine. En rendant hommage aux maîtres, du Delta aux salles de concert des années 1920 aux années 2020, il s'assure que le langage secret du blues ne se taise jamais. Il est le roi du cool, le sultan de l'assurance et le doyen du blues authentique. Et tant qu'une lampe à vide brillera dans les nuits texanes, Billy Gibbons sera là, modelant chaque note à la perfection, exprimant tout ce qu'il a à dire, sans prononcer un mot. Il conclut souvent ses récits par une simple phrase « Keep it greasy ». C'est sa façon de dire « restez authentique, gardez le groove et n'oubliez jamais les origines de la musique ». Qu'il s'agisse de l'accordage Open G à 5 cordes de Keith Richards ou du vibrato unique de B. King Gibbons a tissé ces éléments en une tapisserie musicale texane qui a conquis le monde. Il demeure un conteur hors pair prouvant que les meilleures histoires ne s'écrivent pas dans les livres. Elles s'imprègnent dans le bois d'une guitare et se jouent à travers une pile d'amplis Marshall. L'histoire de Billy Gibbons est celle du rock and roll lui-même, une quête incessante du son parfait, un amour profond pour les pionniers et un engagement indéfectible envers le pouvoir de la chanson. Gardien du passé et pionnier de l'avenir, il sait que si le monde change le blues, lui en demeure le cœur vibrant. Alors, la prochaine fois que vous entendrez le riff d'ouverture percutant de La Grange ou le slide scintillant de Just Got Paid, souvenez-vous que vous n'écoutez pas seulement Billy Gibbons, vous entendez les échos de B.B. King de Keith Richards et les fantômes du Delta canalisés par le jeu d'un homme qui sait véritablement ce que signifie être fine et funk. Sa carrière nous rappelle que l'excellence est un marathon, pas un sprint. Il a vu des genres musicaux naître et disparaître, mais il est resté fidèle au Big Bad Blues. Il demeure un phare pour chaque jeune qui prend une guitare pour la première fois, leur murmurant à travers sa musique « Trouvez votre son, racontez votre histoire et ne jouez jamais plus de notes que nécessaire. » Tel est le credo de Billy F. Gibbons. Et dans un monde saturé de bruit numérique, son âme analogique est plus essentielle que jamais. Sa barbe est peut-être longue, ses lunettes de soleil sombres, mais sa musique est aussi pure et authentique qu'un lever de soleil au Texas. Reste fidèle à toi-même, Billy. Reste authentique. Le monde t'écoute.